dag ætla ég að þvælast að þessum Skagafjörðin og ég enn á Sauðárkróki. Ég eyddi nóttinu á elsta hóteli landsins, Hótel Tindastóli, alveg einstaklega notalegt hús og gott að gista. Hérna á Sauðárkróki margt að gera og eitt af því held ég allra skemmtilegasta er að prófa að taka þátt í bardaga. Ég ætla að prófa að vera víkingur í svolta stund, ég ætla að kíkja inn á safni 1238, það áttalega sem örlygstaða bardagi átti sér stað. Ef þið hafið einhverjar smá áhyggjur af því að þið séð ekki formi, þá skulle ég kíkja hingað. Sjóðu, ég kom með sixpack. Komið í sæl, ég heiti Áskell Heiðar og velkomin í 1238 The Battle of Iceland eða Baráttan Ísland sem ný sýning sem opnum hérna á Sauðárkróki síðasta sumar og fellar Sturlungaöldina og það atburði sem þá verði en alla þá bardaga og þá óöld sem þá var og á þessari sýningu beitum við svona ýmis konar aðferðum við að miðla til eitthvað sögunni og þar á meðal sýndarveruleika þar sem að gestirnir fá að prófa að stíga inn í Örlygsstaðabardaga með okkur. Ég mæli heilsugar með þessu, þessari upplifun hérna í 1238, sko, fyrir krakkana, klálega. Hér við vestari Ósa Hérasvatna afskaplega víðsýnt og skemmtilegt. Við sjáum Sauðárkrókir í baksýn, lítum hér aðeins út fjörðinn. Þarna ber Drangey, þarna sjáum við hana og við horfum hérna örlítið. Það sjáum hér styttu, hún af Jóni Ósmann, hann var hér ferjumaður. Hann var í ferjumaður hér í 40 ár, öllum öðrum mönnum lengur. Hann þótti rammur að afli, fallegur mjög, hann var goðsögn í lifandi lífi, afbara skytta, frábær sundmaður. Og svo þótti hann afskaplega hagyrtur og viðkunnulegur. Og það vel þessi virði að stoppa hérna aðeins og leið okkar Skagafjörðinn og njóta þessa útsýnis og aðeins að rýna í söguna. Hér góð upplýsingaskilti sem hægt að lesa sér aðeins til á. Ég á KK restaurant á Sauðárkróki. Hér hægt að fá virkilega góðan mat á mjög sanngjörnu verði. Og við erum að svolítið sérhæft segja því að við erum með matur hér aðeins. Alveg príma gott, mæli alveg heilsjóðan þessu. Andrés, hvað erum við? Við erum bara við afleggjarn og Helluland. Já, og Helluland, við erum á Hægranesi. Já, Hægranesi. Og hvað er búin að vera lengi hérna? Ég er búin að vera hérna frá því 2001. Já. Og hér er þetta að komast á Hallsberg. Já. Og gista. Gerðum okkur áfram að þetta. Við gerum það. Frábær. Þar Kristín. Já, það er þetta. Hér við höfnina á Hofsósi. Má sjá ofsalega fallega bæjarmynd hér fyrir ofan okkur. Hofsós er á íslenskan mælikvarða ævaforn verslunarstaður. Þetta einn elsti verslunarstaður á Norðurlandi. Rekur uppruna sinn aftur til 16. aldar. Og hér í dag má sjá þessa fallegu bæjarmynd á bakvið okkur. Pakkhúsið gamla byggt 1777. Og svo má sjá hér vesturfarasetur. Og hér á Hofsósi er ansi skemmtilegu hlutur. En það eina íslenska fána saumastofan. Þannig að þið ykkur vantar að nýjan íslenskan fána á stöngina eða veifu, þá komið þið hingað.
Akkurat núna ég við sundlaugin á Hofsósi. Hofsósi afskaplega skemmtilegu lítill bær, örstutt að rúnta héðan, til dæmis frá Sauðárkróki. Þessi sundlaug sem við sjáum á bak við okkur er náttúrulega alveg einstök. Ég ætla nú ekki að fara að rífast það við ykkur hvaða sundlaug á landinu sé best. Það er eins og, það er ákveðin trúabrögð fyrir okkur Íslendinga. En þetta er svona laug þar sem þú syndir og heldur höfðinu svona rétt upp yfir vatnið og sérðu ekki bakkan á endanum. Þannig að þú syndir út þessa laug, þá er eins og sést að synda hreinlega út í Drangey sem við sjáum hérna á bak við okkur. Jæja, gott fólk, við erum búin að gera mikið í dag. Við erum búin að þykjast vera víkingar. Við erum búin að fara á hestbak, við erum búin að kíkja á Hofsós og flækjast aðeins um Skagafjörð. Og áður en að við keyrum hérna lengra norður úr, nú ætla ég að enda daginn. Svo held ég hér áfram áleiðis norður í fljót. Og mér langa að stoppa hérna á uppáhalds útsýnisstaðnum mínum hér á í sveitinni. Hérna er hérna rétt við þjóðveginn, rétt norðan við Hofsós. Og frá þessum stað þá sjáum við hér, hérna sjáum við Þórðarhöfða. Svo færum við okkur aðeins og þar er Drangey og svo höfum við Málmeginn beint á bak við okkur. Frábær staður, frábær dagur, hlakka til að fylgja ykkur á morgun. Sjáumst á.